Defensór Públiku nia knaar maka fó asisténsia ba ema kbiit-laek sira. Tanba ne'e, defensór sira rejistu kazu krime no sivíl, inklui atende prosesu julgamentu móvel. Lia hirak ne'e hato'o husi Defensór Públiku Jerál Câncio Xavier ba jornalista sira iha Caicoli, Tersa ne'e. Nia esplika, Defensór Públiku Jerál, Inspetora Adjunta la fó asisténsia hodi kaer servisu, maibé haree de'it servisu iha instituisaun laran. Defensór Públiku ne'e, ne'e servisu ofisiál, hanesan funsionáriu públiku. Simu osan husi nasaun, husi Estadu, ne'e responsabilidade atu la halo, la husu onoráriu, kualkér onoráriu husi nia intervensaun ba ema sira ne'ebé hetan asisténsia husi defensór. Nia mós dehan defensór sira fó asisténsia ho gratuitu. Tanba ne'e defensór sé de'it mak husu osan ba kliente, bele hato'o ba Defensór Públiku hodi prosesa tuir lei. Terezinha de Deus, STL News.